Ытти хыпарсем патне куҫатпӑр. Тӗп юсав программи Шупашкарта мӗнле пурнӑҫланать? Хулара пурӑнакансем унпа кӑмӑллӑ-и? Республика Пуҫлӑхӗ ҫӗнетнӗ ҫуртсенче пулса курчӗ. Шупашкарти Маршак урамӗнчи 14-мӗш ҫурта ҫур ӗмӗр каялла купаланӑ. Вӑл 5 хутлӑ. Унта паян 200 ытла ҫын пурӑнать. Хваттер хуҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, 1965-мӗш ҫултанпа тӗп юсав пӗрре те ирттермен кунта. Ҫивитти юхӑннӑран пӗрмай ҫумӑр аннӑ. Тӗп юсав программипе вара пӗлтӗр ӑна улӑштарма май килнӗ. Подъездсене те тирпейленӗ. Йӗркеллӗ туса пӗтерчӗ. Йӗркеллӗ тӑвӑрӗҫ, йӗркеллӗ тӳлетпӗр. Веҫех завод туса пӗтерме-ха, снегосодержательсем тӑваҫҫӗ, утеплить тӑваҫҫӗ трубасене. Молодцы эсир. Патшалӑх программипе килӗшӳллӗн 2014-мӗш, 15-мӗш ҫулсенче хулари 86 ҫурта юсаса ҫӗнетнӗ. Кӑҫал вара ҫак кӑтарту самай ӳснӗ. 145 нумай хутлӑ ҫуртра юсав ирттернӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тата 60 ытла ҫурта ҫӗнетмелле. Веҫех лайӑх тӑваҫҫӗ. Люк таранчченех ҫӗнӗрен туса майларӗҫ. Пӗтӗм стоякӗсене веҫех майларӗҫ. Пирӗн мӗнле крыша питӗ япӑхчӗ, шифртанччӗ вӑл. Штарса пӗтернӗччӗ. Унта кайӑксем вӗҫсе кӗретчӗҫ. Ҫав тӗрлӗ сивӗччӗ. Халь трубасене те улӑштарчӗҫ. Но эпир савнӑ тата та пире ӑнланса пыраҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр пляжри компанисем те. Тата та пысӑк ӗҫ тумалла. Республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ май Маршак урамӗпе пурӑнакансем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтӑва хускатрӗҫ. Ку ҫуртран инҫех мар фанфурик сутаҫҫӗ-мӗн. Ывӑнса ҫитрӗмӗр те сутаҫҫӗ. Банк центральный еннелле. Ҫамрӑксене веҫех ӗҫтерсе ячӗҫ ӗнтӗ. Ҫамрӑксем ҫӗрӗпе утаҫҫӗ. Ҫамрӑк хӗрачасем ҫанта утаҫҫӗ. Хӗрсем те утаҫҫӗ. Вӑл ҫӗрӗпе ӗҫлет. Михаил Игнатьев вырӑнти влаҫа кӗске вӑхӑтра асӑннӑ ыйтӑва татса пама ҫирӗп асӑрхаттарчӗ. Усал шӗвек сутакан вырӑнсем пулмалла мар терӗ вӑл. Малалла республика Пуҫлӑхӗ 4-мӗш лицея ҫитрӗ. 4 ҫул каялла ӑна авариллӗ тесе йышӑннӑччӗ. Халӗ строительство ӗҫӗсем вӗҫленнипе пӗрех. Пысӑк спортзал, медицина пӳлӗмӗ, хӑтлӑ та ҫутӑ пӳлӗмсем. Шкул директорӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, классенче пур ҫӗрте те ҫӗнӗ техника пулӗ. Пӗтӗмпе кунта 500 ытла ача вӗренӗ. Чӳк уйӑхӗ тӗлне Михаил Игнатьев шкула пӗтӗмпех хатӗрлесе ҫитерме хушса каларӗ.